Evet, yeni bir günden herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Turan Tuna, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de videonun başında görmüş olduğunuz gibi birkaç böyle jest gibi güzel çekimler yapmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsiniz. Beğendiyseniz beğenme tuşuna ve abone ol tuşuna basarsanız sevinirim. Abone olmanız benim için çok önemli. Bir 1000 aboneye ulaşsak arkadaşlar çok güzel olacak. Şu an yanda da anlaşıldığı gibi bazı hayvanlarımda görmüş olduğunuz gibi bir öksürük hakim, duyulabiliyor. Ben birkaç tanesine vurdum bundan önce, onlar geçti arkadaşlar. Şimdi yenilerine vuracağım. Mesela şunların ikisi hasta, birkaç tane de orada var hasta. Bunlar için şimdi canlar sizlerle beraber şey yapacağız. İlaçlama yapacağız. Hayvanlarda hatta bu videonun başına öksürük varsa ne gelir gibi bir video başlık tarzı da koyacağım. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir kaliteli bir şırıngamız var. Şimdi bunun içini temizleyelim buradaki kovayla. Önceden şimdi hayvanlarımıza devamlı bununla vurduğumuz için aşıyı. Yani önceden herhangi bir aşı olur falan filan karışır. Kötü sonuçlar doğurur. Şimdi ben bilmiyorum da tam yani ne olur, tabi tam veteriner değiliz biz. Ama şundan eminim ki temizlemekte fayda var diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar şu aşıyı göstermek istiyorum size. Bu arkadaşlar adam öldürür. Bu yoruyor. Bir de arkadaşlar bakın. Bunun içindeki şey geniş bir şekildeyken, yani bunun içi genişken bununki biraz daha ince oluyor. Tabi büyük ağızlar var mı? Var. Şu an bu küçük. Bunun mesela ağzı büyük. Ondan dolayı şimdi bir ilaç var. Göstereceğim o ilacı da sizlere. O ilacı çekerken çok kalın bir ilaç olduğu için ince şeyden 1 saate geçiyor. Bir de hayvana kalktığınızda 1 saat basmakla uğraşıyorsunuz. Şimdi ilaçlarımıza geçelim yavaştan canlar. Şunu koyalım. Bundan aşılama yapacağız sizlerle bugün. Ya da yok, bununla yapalım ki şimdi sisi arkadaşlar bakın. Sisi önemli. Bunda sisi şeyi yok. İşte bak bunu unuttuk mesela. Kusura bakmayın. Şimdi hayvanlarıma vuracağım ilaçları göstereceğim sizler için. 2 tane etken çok güzel bir bileşenle vurduğum bir ilaç var. Şimdi bunların yüzleri kusura bakmayın biraz pislenmiş, ahır hali. Şimdi şu öbür ilacımızı koyalım. Bu ilacı göstermeye gerek yok. Şöyle bir koyalım yere. Şimdi bakın. İlk olarak şunu anlatayım. Badelcin. Bu ateş düşürücü. Bildiğiniz bir ateş düşürücü. Et uygulanıyor. 20 kilogramda bir sisi vurulacak şekilde hayvanlara uygulanıyor. Şuysa canlar tilmizüre. Ciğer için artık antibiyotik midir, nedir, ne değildir bilmem. Ben şey değilim. Ama hayvanlarım için buluyorum. Etkili bir etken mi? İkisini bir kullandığımızda gerçekten etken. Şimdi tilmizüre, badelcin. Şimdi ilk olarak tilmizüreden hayvanımız mesela şu ortalama 40 gelir. Gelir yani 40 kilo canlı ağırlık. 1-1,5 cc şundan çekeceğim tilmizürden. Deri altına uygulayacağız sizlerle. Şimdi bakın göstereyim size nasıl çektiğimi. Şunda canlar bakın onda mesela yok. Bir daha bunun yanına da tutup uğraştırmak istemiyorum. Video da uzun olmasın. Bakın. İlacımız çıktı şu şekilde. Şöyle bir çalkalayalım. Şöyle bunu kakıyoruz arkadaşlar. Bakın bu kalınından. Şu anda hayvanımız için ilaç dozumuzu ayarlıyorum. İlaç dozumu ayarlıyorum. 1,5 cc küçük bir dana yeterli olacağını düşünüyorum. Bakın şöyle siz de görün. Bunu deri altıyla hayvana vereceğim. Şimdi hem deri altını hem de eti göstereyim sizlere. Gel kızım. Biraz canını yakacağız ama arkadaşlar mecburi. Bu yaşaması iyi olması için yapıyorum ben bunu. Bakın. Şöyle deri altını tutarsınız. Ondan sonra ilacı bastırdıktan sonra deri altına gelecek şekilde durun. Gel kızım.
basmadım da şimdiye kadar. Şu ana kadar. Yani bakın şu an tuttum eti. Deriyi. Ya bir durmuyor musun ki kızım? Arkadaşlar siz de kusura bakmayın. Bakın şu an kalkı verdim. Durmuyor arkadaşlar, durmuyor. Normalde bir kişi çekim yapabilse bakın mesela verdim gitti. Der altını bakın verdikten sonra da bunu böyle ovalayın. Her zaman takviye ederim. Burada şişme yapmasın ilaç. Ya şu kadar fazla değil. Vallahi bak şu kadar soktum hayvanı. Yani çok ince bir miktar. Der altı olduğu için. Yani der altını şöyle tutarsınız. Şöyle batırıp verirsiniz ilacı. Şimdi ete nasıl uyguluyoruz ilacı? Onu göstereyim. Şimdi bu ateş düşürücü. Bakın öksürüyor hayvanımız. Bombaları tam da kameraya bırak da kusura bakmayın. Bakın bu da der altı için. Aynı sisi de bu hayvanım için yine vuracağım. Hatta durun şunun içini bir temizleyelim. Fark eden yok da ya. Ama biri ete biri der altına olmaz şimdi. Evet şöyle batıralım. Şöyle içinde hava baloncukları oluyor. Bunları şey yapmayın yani dikkat edin. Bakın şimdi eteme nasıl vuruyoruz? Ben et olduğu için neresine vurursanız vurun ama şu bacağın şu üstüne vurmanızı tavsiye ederim. Bakın şu an kızımı tutayım. Nasıl öksürdüğünü görebiliyor musunuz? Şöyle dik bir şekilde. Yani dik. Dur kızım. Biliyorum, anlıyorum, acı çekiyorsun da. Bakın şu an mesela batırdım. Evet, geçmiş olsun. Bu arkadaşımız için işlem bitti canlar. Şimdi bir tanesi daha için daha yapalım. Yanında da bir dana var. Buna 1.75 çekeceğim. Ondan biraz kabahat da 2 çekebilirim. Biz yine de 1.75 çekelim buna. Şöyle içindeki hava baloncuğunu alalım. Dikkat edelim buna. Der altına verirken gitmez böyle. Evet şu kadar bir ilaç yeterli olacaktır yanındakine. Hemen arkadaşlar tutturalım. Ya bir de buna kıymadığım için şey yapmadım. Mesela bakın şu erkek dana. Şöyle hemen ayağımı getiriyorum arkadaşlar. Tek başınıza vurmak isterseniz büyük hayvanlar için demiyorum da. Küçüklerde şöyle ayağınızı getirin. Ondan sonra der altını tutun. Hızlı bir şekilde batırın iğneyi. İlacı verin geçsin. Şimdi bunun için tekrardan Badelcin uygulamasını yapacağız. Badelcin de ateş düşürücü. İlacımız da ters tutuyoruz. Gelmedi. Heh. Bakın bir Badelcin de bunun için çektik. Badelcini de aynı şekilde et uygulama yapacağız. Hayvanı kusura bakmayın siz göremeyebilirsiniz. Şöyle yani boynunun da etine vursanız olur da ben geçmiş olsun arkadaşa. Evet. Sizi şöyle alayım arkadaşlar. Bakın aşılamalarını bitirdik. İnşallah iyi bir video olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. Şu yerde yatanlara falan vuracağım. Karınlarını da maşallah doyurmuşlar. Maşallah demeyi de unutmayalım. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar.